Namhlanje amalungu etyalike ibandla likaKristu labantu ebechulumancile egqitha ngezithuthi zawo enikezela ngezipho zawo i-drive-thru ukutsho. Umfundisi omkhulu weli bandla, utata uBishop John Bolana, ngumfundisi wesihlanu wale tyalike susela ukubeka kwakhe ngonyaka ka-2001. Eli bandla linembali kwaye lisebenzisana kakhulu nombutho we-ANC. Le nkokheli ibongoze ulutsha luncedisana norhulumente ngeenzame zokuhlisa inani elinyukayo lobhubhane we-COVID-19. Umyalezo endiwuphose kulo ixesha siphila kulo lixesha elinzima kakhulu kuba ngoku sihlaselwe sesi sifo sale COVID-19. Umyalezo endiwuyalezayo masiyithobele zonke regulations. Azikho nzima, zilula. Ukuhlamba izandla, ukufaka imask, social distancing, sanitizer, ungaphumi usiya kwenye indawo kungekho mfuneko. Inkosikazi yakhe umama uMavis Bolana naye ubongoze abasetyhini bangavumeli ukuxhatshazwa njengoko udushe olusekelwe kwisini iyinto ejamele norhulumente. Umyalezo nawo kubantu abangoomama masibumbane singabantu abangoomama siyilwe le nto yale gender based violence ebantwini abangoomama. Le tyalike inawo amabandla nakumazwe afana eZimbabwe, Malawi, Lesotho kunye neSwaziland. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.